Tere reede õhtut kõigile. Järjekordselt on siis käes koolielu töövahendite veebiseminar. Ja seekord on nüüd tegemist mõnes mõttes kahes mõttes sellise põneva asjaga. Esimene asi otsustasime või õigemini ma otsustasin proovida teha veebiseminari natuke ebaharilikul ajal. Et kui tavaliselt on need koolielu veebiseminarid olnud pigem õhtul, kell 7 või kell 8, siis paljud õpetajad ütlesid mulle, et nemad tegelikult õhtul ei saa, et siis on pere ja lapsed ja koduloomad ja kõik muu. Ja soovitasid, et see võiks olla mingi selline aeg, mis oleks nagu peale tund, et noh, mingi kell 3 või kell 4, et siis nad saaksid veel koolimajas seda teha. Aga nüüd mul on tunne, et ma olen lihtsalt vist valinud vale päeva, et noh, et reedel nähtavasti ei taha mitte keegi enam mingisuguseid veebiseminari kuulata. Aga tore näha, et ikkagi nii palju huvilisi kohal on. Teeme veebiseminarist salvestuse ja teised saavad pärast järele vaadata. Üks põnev asi veel, nimelt tänasel veebiseminaril ei ole mina ühegi juhendi autor ja tegelikult on siis nende uute koolielu töövahendite juhendite autorid hoopis siis Tallinna Ülikooli haridustehnoloogia magistrandid ja vist olid ka informaatika või infojuhtide või informaatika õpetajate magistrandid ja ma nägin isegi, et mõni on neist vist täna siin ka. Kas keegi kuulab meid, kes on mõne tänase vahendi juhendi autor? Ahaa, rõõm kuulda, et Vilvele meeldib. No võt, Maiga, jaa, just. Maigal on ka kindlasti närmust, aga see juhend sai tal väga tore, nii et ma usun, et sellest on väga paljudel abi. Aga hakkame pihta, sest et on ikkagi reedõhtu ja kõigil on erinevad plaanid. Ja lähme siis teemade juurde. Et tänased vahendid, millest juttu tuleb, on kõik seotud multimeediaga. Esimene on selline, mis võimaldab lõigata helifaile online keskkonnas, online audiokatter. Siis kaks piltidega seotud keskkonda, Pixlr ja PhotoCat ja siis üks videote tegemine veebis Stupeflix. Ja nüüd kui tavaliselt olen ma saanud teile näidata oma ekraani ja me oleme saanud neid asju kõiki kaasa teha, siis mingisuguste uuenduste või krattide või ma ei tea mille põhjusel igatahes täna mina teile oma ekraani näidata ei saa. Nii et nüüd te peate täna olema siis erakordselt tublid ja kõik asjad ise kaasa tegema, aga ma panin ka slaididesse mõningad lõikepildid, et anta siis ülevaade sellest, et kuidas see asi siis täpselt käib. Aga hakkame vahenditega peale. Kõik need vahendid ja need juhendid on üleval koolieluportaalis. Kutsun teid jälle sinna vaatama ja toimetama töövahendite all ja panen teile korra selle linki ka. Ma usun, et kõik, kes siin täna on, on vast koolielus käinud, aga alati on ikkagi keegi olnud ka, kes ütleb, et see on tema jaoks selline uuem keskkond. Nii et sealt te saate siis lisaks tänastele juhenditele veel terve hulga teisi juhendeid. Ja alustame siis online audiokatterist. Selle vahendi leidis Aet Mikli, kes on siis tegelikult muusikaõpetaja ja ütles, et temal on väga palju vaja sellist asja teha, et, no, et kärpida erinevaid helifaile. Ja no, tavapäraselt mina olen selleks kasutanud Audacityt ja no, mis on siis arvutisse alla laetav programm, aga tegelikult tõesti selliste väikeste juppide jaoks võiks ju kasutada midagi palju lihtsamat ja mugavamat. Juhend ise, panen teile kohe selle koolielu linki ka, asub koolielus ja see ei ole seekord videojuhend, vaid tegemist on sellise siis esitluse laadi juhendiga, nii et sealt vaadates saate kohe slaidide kaupa vaadata, kuidas see toimetamine siis käib. Ja selle keskkonna siis sellised eelised ongi see, et ma saan seda teha kohe oma brauseris. Ma saan selle helifaili lisada nii veebist kui ka arvutist
ja saan teda erinevates formaatides siis alla laadida. Ma ei tea, kas keegi on äkki seda kunagi proovinud või katsetanud seda keskkonda, et oskab öelda, et milleks seda võiks siis vaja minna või milleks nemad on kasutanud. Et minu jaoks oli see täiesti uus keskkond, aga mul hakkas see kohe meeldima. Ja kuna nii nagu ma teile ütlesin, oma ekraani ma jagada ei saa, siis ma näitan teile piltide kaudu, mis moodi siin toimetada saab. Ja te ise võite muidugi ka täiesti minna juba sinna keskkonda sisse ja kui teil on olemas mõni helifail, siis te võite proovida, kui võrd lihtne on sellega toimetamine, sest et mingisuguseid kontosid selleks vaja ei ole. Ma lihtsalt avangi selle aadressi mp3kat.net ja siis mul avaneb kohe selline aken. Ja nagu näha, siin on tegelikult lisaks sellele audiokatterile, on siin teisi sellised audio, editori ja mis asjad siin konvertereid ja asju veel. Nii et te võite täiesti uurida, äkki on millestki muust ka siin veel kasu, nii et teen selle natukene, pildi natukene suuremaks, et te näete siis, kuidas see töö siin käib. Et kõigepealt esimene samm on see, et ma pean avama selle faili ja siis on mul selleks mitu võimalust. Üks asi on, et mul on see arvutis olemas, siis ma lihtsalt klõpsan selle sinise nupu peale Open File ja laen selle faili üles. Minul oli, katsetasin MP3 failidega, kõik töötas imeilusti. Ja siis võib see fail olla mul kusagil Google Drive'is või Dropboxis üleval või mul on siis selle helifaili link, nii et ma saan otse taga veebis sinna üles laadida. Ja kui ma olen ta üles laadinud, siis avaneb ta mul nüüd sellises vaates see ülemine pilt siin, kus ma saan siis toimetama hakata. Ja võt siin on nüüd väga ilusti näha, et kuidas on siis... Ma saan teda kuulata kõigepealt selle rohelise nupu peal klõpsates ja siis mul on siin väikesed sellised liugurid. Ja nende siniste liugurite abil ma saan siis ilusti valida välja just selle lõigu, mis mul vaja on. Ja mis on veel tore, et ta teeb ka niimoodi, et mul on võimalik siis panna ka selline, et see helilõik ei hakka niimoodi järsult pihta, vaid et ta niimoodi tuleb niimoodi vaikselt sisse ja vaikselt välja, et näete, siin on fade in ja fade out, nii et kui ma nüüd selle kangikese siit ära nihutaksin, siis sellisel juhul oleks selline järsk algus ja lõpp, aga et ma saan siis väga ilusti ja väga lihtsalt seda siin kuulata ja määrata ja mind veel õpetatakse, et kui ma siis klõpsan selle tühiku klahvi peale, siis tühiku klahv paneb siis selle helilõigu tööle ja ma kuulen just siit, kus see sinine ala on, et selle pealt ma kuulen seda, et need, mis siia valgesse jäävad, neid ma ei kuule. Nii et noh, et selline väga kiirelt ja lihtsalt see asi käib. Ja kui ma olen siis selle vajaliku lõigu üles leidnud, siis järgmisena ma pean otsustama, et mis formaadis ma ta endal siis salvestan, et siin on näha, et MP3 on kohe esikohal, et see ongi selline üks enam levinud audioformaat, siis on võimalik ka iPhone'i sellise helinana ta teha endal ja siis on siin veel Morial on siis näha, et kolm failitüüpi on veel, kuidas on võimalik seda salvestada. Et siin peab nagu alati mõtlema selle peale, et mida te tahate pärast selle helifailiga teha, et siis sellest lähtuda. Ja kui ma olen siis oma need valikud siit ära teinud, siis ma pean klõpsama sinisele nupule cut ja järgnev aken, mis mul ette tuleb, on see, mis siin all on. No võt, tasuta keskkondades reklaamiga te peate leppima, et see reklaam siin asjasse ei puutu ja siin on võimalik siis kohe seda helilõiku alla laadida. Ja noh, niivõrd lihtne see asi ongi. Et kas keegi teist proovis juba midagi järele ka, leidis mingi helilõigu, kas asi toimis või jooksis kinni? Nii Merle ütleb, et jah, nii töötas. Eks ole minu mõelest ääretult tore ja lihtne asi, mis ma kujutan ette, et, no, et näiteks minul on niimoodi, et õpilased pidevalt küsivad, et kuidas ikka lõigata ja küll on neil vaja mingiks jõulupeoks valmistuda ja küll on neil vaja mingit klassiõhtuks valmistuda, et, no, et see on selline no, tõsiselt lihtne ja asjalik asi, millega peaks iga üks hakkama saama. Ja see drive asi just see, et erinevad keskkonnad on ühendatud, see on ka väga tore. Nii tere Üllele, kes tuli sisse, et esimese vahendiga me jõudsime juba ühele poole, aga tänu Aetile on meil olemas juhend ja sealt saab seda siis üle vaadata. Nii tekis teil äkki küsimusi selle vahendi osas?
või on see tõesti tegelikult nii lihtne ja loogiline? Ma usun, et seda võiks just, see on niivõrd lihtne, et ma usun, et seda võiks kasutada nagu ja tutvustada oma õpilastele ja kolleegidele, sest et, no, et see on selline asi, mida, no, mis peaks koolitöös kindlasti kasulik ja vajalik olema, arvestades, kui palju tänapäeval tehakse igasuguseid filme ja audioraamatuid ja nii edasi, nii et, no, et miks mitte midagi sellist kasutada. No nii, aga esimene väga lihtne asi on tehtud. Ma luban, et ka teised ei saa olema hirmus keerulised, aga midagi keerulist peab ka ikkagi olema. Nii et nende faili formaatid osas, mina jään vastuse võlgu, milleks see AAC on. Mina sellises formaadis helifaile pole kasutanud, minul on enamasti MP3 või WAVid olnud, aga kui keegi meil nüüd siin kuulajatest on kasutanud, siis ta võib kohe vastata, et üldiselt on nii, et näiteks nutiseadmetel, kui te olete tähele pannud, seal on ka hoopis teised formaadid. Nii et tegelikult see on ka üks teema, millest võiks mingil hetkel mõne veebiseminari teha, et erinevad need heli- või videofailide tüübid, et, no, et see on selline põnev ja suur maailm. Aga keegi nobedate näppudega googeldab nüüd ära, milleks see AAC on. Mina selle googeldamise jätan praegu tegemata, sest mul on ka toimub samal ajal ekraanipildi salvestus ja siis see asi läheks natukene võib-olla hiljem teistele vaatajatele kummaliseks. Nii, aha, näete, keegi juba ütleb, et pidi olema parem kui MP3. No nii, googeldage ja pange chatti, mida selle AAC-ga teha saab ja kus seda kasutatakse. Aga mina lähen nii kaua juba edasi ja jõuan järgmise keskkonna juurde, milleks on siis Pixlr ja selle juhendi autor on Jaanika Hirv, samamoodi siis ülikoolist, sellest samast loengust, digitaalse multimeedia loomine, kus ma palusin, et siis üliõpilased teeksid väikseid juhendeid. Panen teile siia lingi kooliellu ja Jaanika on teinud ära väga suure töö, ta on kirjutanud ka lahti, et missugune see vahend siis on, millised on need tehnilised piirangud funktsionaalsusest, kasutajamugavusest, salvestusvõimalustest ja nii edasi. Nii et päris pikk ja põhjalik juhend. Ja võt nüüd selle keskkonnaga on selline lugu, et ta sisaldab tegelikult väga paljut. Ma panen teile kohe siia chatti linki ka, kus te saate kohe ise ka uurima minna, sest minu arvutit te täna ei näe, aga Kai juba vastas meie AAC küsimusele, ja? Et standard formaat YouTube'is, iPhone'is, iPod'is, iPad'is, no näete, Nintendo's, iTunes'is, PlayStation'is, tuleb välja, et me oleme sellest täiesti kõrvale jäänud, kuidas maailm muutub. No tõesti, mina ei teadnud, aitäh, saime kõik targemaks. Nii, aga nüüd siis tagasi Pixlri juurde ja ma võtsin siia nüüd siis pildi sellest esilehest ja kui te näete, siis tegelikult on tegemist lausa kolme vahendiga, et juhend, ma teen nüüd siin väga kõvera joonega sellise väikse ringi ümber, juhend on Jaanikal tehtud selle Pixlr editori kohta. Ja siin on siis, kui ma tahaksin seda kasutada, te võite proovida ka, siis te peate lihtsalt klõpsama selle sinise nupu peale, Launch Web App. Aga tegelikult on olemas siis ka Pixlril olemas siis ka kaks teist laadi, ütleme siis keskkonda või rakendust ja nendega on siis niimoodi, et see keskmine võimaldab siis lihtsalt selliseid fotosid töödelda. Noh, ütleme, seal on vähem võimalusi, niisugust rohkem fanni ja võib-olla soobib noorematele lastele ja näete, et on olemas ka mobiiliäpp ja Pixlr-O-Matic. See võimaldab siis ka teha selliseid, siin öeldakse, et selliseid lahedaid ja retropilte ja kõike muud sellist. Ja selleks on olemas siis ka nii veebibrauseris toimetamise võimalus kui siis ka mobiiliäpi võimalus. Nii et, no, et keskkond, mis on mõelnud natukene kaugemale ja tegelikult mida see siis tähendab, tegelikult selle keskkonna juures võiks siis olla tegelikult ka 1, 2, 3, 4, 5 juhendid, kui mitte rohkem, sest minu kogemus ütleb näiteks seda, et kui me võtame selle mobiiliäpi rakenduse,
siis erinevatele platvormidele on nad erinevad. Et siin ma praegu näen, kui ma klõpsan lahti selle mobiilirakenduse peale, et on olemas nii App Store'is kui ka Google Play's, nii et seda peab uurima. Seda me siin eelmine kord eelmiste vahenditega, kui me Fotorist rääkisime, siis me vaatasime, et kui erinevad need võivad olla. Aga nüüd selle Pixel Editori kohta ütlema seda, et tegemist on sellise väga võimeka pilditöötluskeskkonnaga ja kes on kasutanud Gimpi või Photoshopi või Corelit või midagi sellist, siis see on midagi nende jaoks. See tähendab, seal on neid võimalusi päris palju. Ma võtan nüüd endal siin järgmise slaidi. Ma panin siit nüüd ühe siis selle töövaate pildi ka, et milline see keskkond välja näeb, et kes on mõnda sellist, noh, näiteks Gimpi kasutanud, sellele peaks tulema tuttav ette, eks ole, et mul on siin keskel on pilt, millega ma tööd teen ja siis mul on olemas siin, eks ole, tööriistariba ja näete, kui palju erinevaid tööriistu siin on ja siis on mul siin olemas võimalik, kuidas ma selle pildi peal liigun, mul on võimalik siin kihte panna, ja mul on võimalik näha ajalugu, aga ütleme, et see on nüüd seda tüüpi pilditöötlus, et selle jaoks peaks meil olema täiesti eraldi veebiseminar, kus me sellest räägime. Et õnneks on nüüd juhendis on Jaanika väga ilusti ära näidanud, mida ta ühe pildiga teeb ja teinud siis noh, sellise väikse ülevaate nendest vahenditest. Et kes selle pilditöötlusega sellisel viisil kokku ei ole puutunud, siis noh, täiesti soovitan vaadata. Ja muidugi tasub võtta selline pilditöötlusprogramm ette siis, kui ma tahan nende piltidega teha natuke midagi rohkem. Kui ma tahan siia peale lihtsalt kirjutada või kui ma tahan teha sellest kaardi või panna mõne kleepeka peale, siis mul ei ole vaja. Aga kui ma tahan näiteks teha mingisugust kollaasi, et ma lõikan ühest pildist mingi tüki välja ja panen teise pildi peale ja muudan seal kusagil mingisuguseid värve ja nii edasi, võt siis ma pean natukene rohkem vaeva nägema. Et ma ei tea, kui palju teid siin selliseid juba professionaalsete programmidega tegelejaid on, et kas teete selliseid kollaaže ja asju või on teie jaoks pilditöötlus pigem selline suuremaks, väiksemaks ja teksti peale kirjutamine. Et kui palju Gimpiga see mõni on, ma arvan, kui ma teie nimesid siin vaatasin, kes siin täna osalevad, siis mõni on teist ikka just tegelenud tõsisemalt pilditöötlusega ka, aga siis võite võrrelda neid keskkondi, et selge on see, et kui te teete väga mahukate piltidega tööd, siis ma arvan, et te jääte nende programmide juurde, mis ta arvutisse alla tuleb laadida. Aga no ütleme, mingisuguses olukorras satute mõne võõra arvuti taha, soovitan proovida. Et no, et kõigi nende veebikeskkondade viga võib teinekord olla see, et see töötlemine läheb natukene aeglaseks. No nii, näete, siin on väga erinevate keskkondadega kokku puutunud inimesi. Nii, Vilve juba ütleb, et tema on õpilastele soovitanud. Kas mingi Vilve sul kogemus oli, kuidas õpilased selle vastu võtsid? Leidsid, et see on lihtne või keeruline? Natalia saadab juba pildi. Ja juba kuulen, et fotor meeldib, eks ole. Ja üldiselt hästi. Et mis puudutab õpetajaid, siis mina haridustehnoloogina olen neile teinud ka mõne sellise pildikoolituse kus ma õpetan just tööd kihtidega ja mingite asjade väljalõikamist, aga siis mina olen kasutanud selleks PaintNeti programmi, et ma veebipõhiseid programme ei ole kasutanud. Aga tore, et Vilvel on kogemus olemas ja kui õpilastega on juba ka proovitud, siis see näitab, et asi töötab. Ja kui noh, seda keskkonda ise vaadata, siis on näha, et nad on tõesti panustanud hoolega sellele, et teha lahedaid ja toredaid asju. Nii, aga seda keskkonda me täna katsetama ei hakka, sest ma ütlesin teile, et selleks läheks meil terve õhtu. Et see on siis neile, kes tahaksid midagi sellist huvitavamat teha, siis soovitan vaadake juhend üle ja proovige. Nii, lähen edasi. Järgmise keskkonna fotokät leidis Jaanek Lepnurm, ka siis haridustehnoloogia magistrant. Ja võt, see on nüüd tegelikult keskkond, mille laadseid on veebis päris palju, aga alati on tore katsetada midagi uut
ja minu jaoks on näiteks üks hea võimalus, kui võtta kõik need erinevad keskkonnad ette, on selline, et anda õpilastele näiteks ülesanne neid võrrelda. Et no, et näiteks nad võtavad 3-4 tükki neid ette ja siis teevad sellise võrdleva analüüsi, et selle keskkonnaga saab teha seda ja selle keskkonnaga ta saab teha seda. Et see on midagi sellist, no, et mida me peame tänapäeval õpetama, et just, et kuidas hinnata, mis on hea ja mis on halb. Ja Janek on teinud sellele keskkonnale videojuhendi, kus ta täpselt räägib, mis moodi seal töö käib. Ja nagu te pildist näete, siis ka sellel keskkonnal on olemas siis iPhone'i versioon. Nii et kui on mõni iPhone'i kasutaja või iPad'i kasutaja, siis võib selle rakenduse endale tõmmata kohe telefoni. Nii, ja nüüd selle keskkonnaga on küll niimoodi, et isegi kui mina ei saa teile oma ekraani jagada, siis katsetada võime me küll. Nii et te võite klõpsata selle lahti ja proovime koos seda natukene läbi teha. Nii, et ma võtsin endal ka selle lahti ja kui te klõpsate, siis selle, teil tuleb ta lahti ja klõpsate selle rohelise veeb nupu peale. Vot siis viiaksegi teid juba sinna edasi ja jällegi on näha, et tegelikult on võimalik siin teha erinevaid asju. On võimalik fotot toimetada, siis on võimalik sellist iluravi teha, kus ma siis korjan endale ära küll igasuguseid punne, kortse ja kõike muud ja kollaaži tegemise võimalus. Et suhteliselt selline järjekordselt tuttavad samad asjad, aga ma võtan selle edit foto. Ja seal on siis katsetamiseks on seal tegelikult olemas ka juba fotod ette antud, samples, nii et te võite nüüd teha niimoodi, et kas te võtate siis, laete uploadiga ühe oma foto üles või võtate mingisuguse näite endal sealt alt. Mina võtsin nüüd praegu näite. Nii, ja ma küsin nüüd vahepeal, tulen tagasi siia jututuppa ja küsin, et kui paljud korra selle lahti võtsid, et olete te praegu katsetamas. Väga hea, nii, selge. Katsetan kollaaži, väga hea. Et siis vaatame korra läbi selle asja. Nii, panen korra linki veel, et nagu ma ütlesin, siis täna minu ekraani ei näe, te peate olema täna eriti tublid ise. Siis vaatame üle. Need, kes kollaaži katsetavad, pärast ütlevad, mis seal siis hästi või halvasti oli. Ja siin vasakul pool on jällegi näha nupud. Mulle meeldib päris hästi see kujundus siin, et sellise puidus tausta peal selline päris armas, et kõigepealt on siis käärid, mis on siis edit ja siin on sellised tavapärased asjad, et noh, et kärpimine, ma saan mingi tüki välja lõigata, keeramine, siis on igasugused heleduse ja kontrasti keeramise võimalused, värvidega mängimine ja siin on värvide puhul ka noh, väga ilusti minu mõelest on pandud, et noh, et kohe näha selle liuguri peal ka, et mis moodi need värvid muutuvad. Et visuaalselt on see väga hea. Ja jällegi, kui ma mingisugust efekti tahan siis, või mingisugust asja tahan siis, et see pildile rakenduks, klõpsan apply ja kui ei taha, siis panen cancel. Ja siis viimane on siin suuruse muutmine, resize. Ja noh, muidugi kõige rohkem õpilastele meeldivad igasugused efektid. Siin on nüüd ka näha väikese tüdruku pildi järgi on võimalik näha, et mis siis juhtub tegelikult, kui ma seda efekti rakendan. Ja saan siis vaadata, et kuidas see asi välja näeb, et siin on ka igasugused, siis on võimalik kas kunstiliselt veel valida mingisugust asja. Mul on isegi tunne, et teatud keskkondades on võibolla neid efekte rohkem, aga siin on päris toredaid. Ma võtsin selle art efektid alt ja need on ikka päris lahedad. Nii. Ja edasi siis efektidele järgnevad igasugused sellised, noh, kuidas nüüd ütlen, see on see pildi iluravi, näete, on võimalik kõhnemaks teha, et kõhnemaks tegemine käib siis lihtsalt sellisel viisil, et surutakse neid piksleid kokku, aga siin on veel tõesti, selle keskkonna puhul, mida ma näen, siin on võimalik teatud piirkondi kõhnemaks teha, et kui te tahate endal ikka saledamat taljet saada, siis siin tekib selline märk ja te saate selle talje väga ilusti saledamaks, et see on nüüd midagi sellist, mida teiste keskkondade puhul vist nii palju näha ei ole,
võimalik. Nii, no ma sain endal natukene autos haledamaks ja siis on võimalik siin panna endale spray päevitust peale, et noh, et kui tahate ikkagi näidata, et sai lõunamaal käitud ja nii edasi. Ja näete, et siin on noh, neid võimalusi hästi palju, eks ole, et küll saab siin nahka muuta ühtlasemaks ja puudrit peale panna ja silmi suurendada, et see on jälle klõps, on lihtsalt silma peal ja nii edasi, et siin on kohe noh, ma arvan, et siit saavad meist kõigist täiesti sellised missi kandidaadi väärilised inimesed, jah. Ja siis on küll punasilmsust eemaldada ja nii edasi. Mulle väga meeldib see retouch osa siin, et jah, just kaanetüdrukuid tulin korra lugema. Ennast saab päris kõhnaks teha, rohelisi juuksed ja nii edasi. Nii, kollaaži puhul kirjutab Kai, et on väga palju erinevaid neid templeite või vorme pakutud, mille hulgas saab valida. Aga jah, võt selle fotokäti puhul ma ütlen nüüd küll, et tegelikult see osa, mis siin retouchi puudutab, võt see oleks see, mida ma kogu aeg räägin, et mida noored tüdrukud peaksid läbi tegema, et ühes tunnis. Olgu see siis inimese õpetus või kunsti õpetus või ükskõik mis tund, et kui siin on nii ilusti kõik need asjad ära toodud, mida siis tegelikult tehakse kõigi fotodega. Siis on siin raamid. Raame on ka, nagu näha, päris armsaid, küll südametega ja küll ka siis selliseid klassikalisi, et raamide hulgas saab valida ja siis on võimalik valida ka siin raamide all seda, et missugune on siis tekstuur. Nii, katsetan mõnesid ära ka. Jah, see mõjub ka just raamile. Ja oi, siin on veel igasugused neoonasjad, kristallide panemised ja nii edasi, nii et päris palju raame ka. Teksti puhul, tekst on ka selline tüüpiline asi, mida ikka piltidele pannakse ja näete, et teksti alt tulevad teil välja ka templid. Ja teksti puhul on jälle, et klõpsate teksti peal, kirjutate teksti. See on ka suhteliselt sarnane kõigile keskkondadele, valite värvi, mis värvi see tekst on ja siis saate selle teksti nihutada ka sinna, kuhu te tahate. Nii, siin on ma juba pidin ütlema, et ei saa pöörata, aga saab pöörata ka, et kui te lähete sinna nurga peale, siis teil tekib selline kaare moodi nool ja siis saate seda teksti ka pöörata ja tõsta sinna, kuhu tahate. Ja viimased on siis veel kirjas seal local retouch, jällegi on võimalik siis panna natukene sellist udusust peale, blur, siis on ütleme mosaiigi võimalus, et ma teen mingisugused, võt mosaiigi võimalus on näiteks sellisel juhul hea, kui te tahate, et näod ei ole kellelgi näha, et teatud piltidel on, ei lubata, et saaks üles panna, siis seal saab teha siis need pikslitega ära peita. Siis saab siin värvidega mängida, et ma kusagilt toon värve välja ja kusagilt peidan neid ära. Ja siis on veel siin värvide paranduse variantid. Nii et noh, et terve hulk toredaid tööriistu. No nii, te saite nüüd ka katsetada, kuidas teile tundus. Saite mõne ilusa pildi võrreldes nende teiste keskkondadega, et mis on nüüd selle teie jaoks siis selle keskkonna plussid ja missugused on miinused. Et kindlasti üks pluss on jällegi see, et on olemas, eks ole nuti app. Ma ei tea, kas keegi äkki jõudis ka iPadi peal nuti appi katsetada. No nii, miks siis kahju on, et pilditöötluskursus lõppes? Tegelikult nüüd ju just saab siis kõiki neid teadmisi jälle kasutada, tulemas on, nagu te isegi õuest näete, väga pime sügisena aeg, see on just paras suvepiltide töötlemiseks. Nii, Eve tegi taflis. Nii, Birgit ütleb, et äppi ei leidnud. Eve, kuidas taflis see asi töötas? Ja Eve, kas taflis sellisel juhul veebipõhiselt või siis äppina? Nii, nagu ma siin ütlesin, et siin oli äpp, oli just iPhone'ile, et Androidile ei olnud. Aha, veebis.
niisiis peab seda iPadi versiooni proovima, et tihti on ka niimoodi, et kui ma võtan oma iPadi lahti ja näete, siin on just kirjas, et see on mõeldud iPhone'ile, siis see tähendab seda, et ma pean, kui ma otsima hakkan pärast ka neid asju, siis et, no, et need iPhone'i asjad on teinekord natuke teise koha peal, et seda peab ka vaatama. Ja reeglina ei näe nad iPadis ka siis nii ilusad välja, kui nad siis iPhone'is näeks, et nad on poole väiksemad. Aga noh, tore kuulda, et see tahvlis töötas ka sellisel viisil, et ma sain siis brauseris kasutada. Et see näitab, et siin siis nende flashide ja asjadega tegemist ei ole. Jah, Androidile see paraku ei sobi. Aga vaadates seda keskkonda, ma üldse ei imesta, kui te nüüd siin paari kuu pärast tuleksite sellele samale keskkonnale ja nad on midagi ka Androidile välja mõelnud. Et reeglina üritatakse asju teha mitmele platformile, sest siis on rohkem kasutajaid. Nii et kui on iPhone'ile olemas, siis see näitab, et nad selles suunas tööd teevad. Nii, kas tekitas see keskkond ka mingisuguseid küsimusi? Me ei rääkinud veel salvestamisest, aga kui ma nüüd salvestamise lahti võtan sealt paremalt, siis on näha, et on kahes formaadis, kas JPG või PNG. Et siis JPG, kui ma selle pildiga enam midagi ei tee ja ta jääb väiksema mahult natukene väiksem ka ja PNG on siis selline suurema mahulisem pilt, mida saab veel edasi töödelda. Ja jagamine seal paremal share on siis võimaldab ka otse mul see Facebooki panna, Twitterisse, Pinteresti. Nii et nagu öeldakse, share your masterpiece, et jaga oma siis meistriteost, et need võimalused on ka olemas. Ainuke asi, mida ma ei näe, et ma saaks teda siit linkiga kätte. Et need on need keskkonnad. Ja tõesti, see on siin tore, et on võimalus võrrelda originaaliga. Et kui te panite tähele, siis siin üleval oli selline koht nagu compare, võrdle ja siis ta paneb kaks pilti kõrvuti before ja after, enne ja pärast ja ma kohe saan näha, et kas see pilt siis on läinud paremaks või ei ole, nii et see on jah hea. Ja kasutajaks registreerumise puhul on tõesti, et see on üsna tüütu tegevus, nii et hea, kui on selliseid keskkondi, kuhu ei pea registreeruma. Meilile mina ei näinud seda võimalust, et saab meilile saata, et siin need keskkonnad näitasid, et ma saan panna Facebooki, Twitterisse ja Pinteresti, aga linkiga jagamist siin ei olnud meilile nagu ei saanud. Nii et see leidsime ühe väikse miinuse ka. No igas keskkonnas peab mõni miinus olema, aga samas saab alati alla laadida ja siis meili peale panna, nii et see võimalus jääb. Nii, aga jätame siis fotokäti teile õhtuks, saate veel edasi pilte töödelda, sest et nagu näha oli selline väga tore ja lahe keskkond ja vaadake siis Janeki video ka üle, võibolla ta räägib midagi veel juurde. Ja viimane, Maiga on meil ka täna siin, selle keskkonna autor, et Maiga võibolla ütlete korra, et kuidas te selle keskkonna üldse leidsite, et saate chatti panna. Sellepärast, et tegemist on ühe ääretult toreda keskkonnaga Stupeflix ja Maiga Hallap on siis selle juhendi autor. Koolielus on see üleval, ma panen kohe teile ka linki siia chatti. Nii, koolielu link kõigepealt ja sealt koolielus on siis näha videojuhend, mis on Maiga tehtud ja mis mulle veel väga meeldib, siin on ka näide, kuidas ta seda vene keele tunnis siis kasutas. Et tihti öeldakse, et me näitame küll neid erinevaid vahendeid, aga me ei näita neid näiteid, et kuidas neid siis õppetöös kasutada. Et selle tõttu on alati väga positiivne, kui mõne juhendi juures saab kohe automaatselt ka rääkida sellest, kuidas teda õppetöösse panna. Ja Maiga ütleb, et ta leidis selle keskkonnast go2web20.net ja see on nüüd selline keskkond, kus ka mina kunagi käisin päris palju.
kui te nüüd selle lahti klõpsate , Maiga pani teile lingi , siis see on üks väga väärt keskkond , kui te tahate mingisuguseid uusi vahendeid saada . sellepärast , et näete , seal paremal pool on võimalik siis niimoodi noh , valida siis selle märksõna järgi , et noh , et näiteks , et tahan midagi fotoga saada ja siis mul kuvatakse kõik need keskkonnad , mis siis sellega seotud on sinna ja siis ma võin lugeda , vaadata , mis nad on , hästi sellise ikoon on ainult pandud ja kogu aeg tuleb siia uusi juurde ja see on selline , kui teid just huvitavad uued asjad , siis see on selline väga hea koht möllamiseks . nii , kas keegi on äkki kasutanud seda Web2.0 netti enne ka , et midagi leida ? et ma soovitan täitsa järjehoidjasse panna , sellepärast et see on väärt koht  nii , eriti kui ma midagi kindlat tahan . et praegusel hetkel nüüd ma isegi olen seal vähem käinud , sellepärast et mina oma leiud saan tavaliselt õpetajate blogidest . ja mind just huvitab see , et kuidas nad seda õppetöösse on rakendanud , et sealt sellest Web2.0 netist , seal ma saan küll selle keskkonna kätte ja siis ma saan ise mõelda , aga mulle meeldib siis lugeda , et mida õpetajad ka on teinud  aga tundub , et te saite ühe väga hea lingi täna veel , nii et aitäh , Maiga . ja nüüd siis sellest Tupeflixist natukene . et võimaldab ta siis luua videot otse veebis , mis on ju ka hea , sest enamasti see videotöötlus ja kõik see toimub meil arvutis ja noh , ütleme , kes on siis Windowsi kasutajad , need on kindlasti Movie Makeriga suured sõbrad ja siis Maci omad teevad iMovie'ga . ja noh , veebis ma tean , et osad YouTube'is töötlevad , aga noh , veebis sellist filmi tegemist just väga palju ei ole . aga Stupeflixis saab ja panin siia praegu siis kõigepealt selle esilehe , siin on ka vaja teha konto , aga et näeb ta siis selline välja , kus ma saan siis teha vabalt kuni 20-minutilisi videoid  ja nüüd natuke näitan seda keskkonda ka , et kui ma olen siis sisse loginud või konto teinud , siis sinna oli võimalik siis ka Facebookiga sisse logida . mina tegin täiesti eraldi konto ja siis mul tekib siia paremale poole selline väike sinine märk , et make video ja kui ma sellele klõpsan , siis ma saan hakata videot tegema , aga ma näitan , et minul on siin , ma nüüd natuke katsetasin ka , Maigal on kindlasti palju rohkem neid katseid , minul on praegu lihtsalt näidatud , et üks , mul on üks projekt ja siis mul on üks video , ma üritasin valmis ka selle saada . nii , Vilve ütleb , et Google kontoga saab ka sisse , jah . et mille poolest parem kui Movie Maker ? No sellele võib kindlasti Maiga vastata , et alati nende keskkondade puhul on ju see , et üks , see on ju pluss ja miinus , et saab veebis toimetada ja tihti on ju niimoodi , et no vaatame ära ja siis võib-olla Eve vastab ise sellele . kõigepealt nüüd , kui ma hakkan seda videot tegema , klõpsan siis make a video , siis ma pean endale valima sellise teema selle video jaoks . ja nüüd on niimoodi , et tasuta on mul võimalik siis kahe teema hulgast valida , outline ja scrapbook . mina olen nüüd korra proovinud mõlemat , võib-olla Maiga ütleb , mis on tema lemmik , et kumba tema neist kahest soovitab kasutada . nii . Scrapi , selge . ja hea vastus ka kohe Evele , et tõesti , et veebipõhise suur pluss on see , et tihti õpilased ju ise oma arvutitesse programme laadida ei saa ja siis nad saavad seda kasutada . ma olen muide märganud ka sellist uut lähenemist , et ka koduarvutites õpilastel on harva võimalus arvutitesse midagi laadida , sest et tegemist on siis kas isa , ema või venna arvutiga ja siis on ka niimoodi , et kui mingit filmi oleks vaja teha , siis ju kuidagi peaks ju hakkama saama . nii , ja kui ma olen siis klõpsanud näiteks selle scrapbooki peale ja siis avaneb mul selline aken , et mulle tehakse nagu selline tühi lõuend , kus ma saan tööle hakata ja siin on mul nüüd niimoodi , et mul on siin plussmärk , plussmärgil klõpsates on mul võimalik siis lisada fotot , videot , siis ma saan panna tiitelslaidi , kuhu ma saan siis teksti panna , siis saan kaarti panna , vot mina seda kaardi panemist ei katsetanud isegi , võib-olla Maiga võib kommenteerida ,
et mida see ad map täpselt teeb. Ja siis on võimalik panna seda üleminekut, et kuidas need slaidid siis ja pildid omavahel jooksma hakkavad. Ja kogu aeg siin üleval ma saan siis selle vaadata seda videot üle ka. Ja kui ma nüüd panen siin ühe siis sellise vaate, kus on näha, kus ma olen siis katsetanud, see ma pean teile ausalt ütlema, see on täiesti selles mõttes mõtet sellel videol nüüd ei ole, lihtsalt panin kokku ja vaatasin, et mis juhtub, et noh, et panin siis esimeseks ka selle tiitli ja siis panin ühe väikse videofaili ja siis panin pildifaili ja noh, siis saab siit neid asju jälle edasi panna, et noh, et ma hakkan nagu niimoodi tükkidest neid asju kokku panema ja siis, kui ma olen sellega valmis saanud, siis ma saan ta endale alla laadida, ma saan teda jagada ja nii, niivõrd lihtne see ongi, et Maiga pakub välja, et on võimalik teha video klassi ekskursioonist ja siis saab lisada Google kaardi ja et kus on videos kasutatud pildid või videod tehtud, väga hea mõte. Et selliseid rakendusi tasuks just õpilastele rohkem näidata, et, no, et nad saaksid neid ka oma igapäevases elus kasutada, et kool ja siis õppetöö oleksid rohkem seotud. Nii, ja siis on nagu nägite, oli võimalik siis siia panna ka selline heli taustaks, mis siis mängib mingi muusika või midagi sellist. Ja ka geograafias saab ära kasutada, et ma saan aru, et Maiga kasutas seda vene keeles. Maiga, kas te olete oma õpilastega ka seda teinud, et kas õpilased on ise ka neid filme teinud ja mis teemadel või mida nad on sellest arvanud? Õpilased on tavaliselt väga tundlikud selle filmiteema osas, sellepärast, et alati igas klassis on mõni selline noor YouTuber, kellel on siis hulk kogemus ja kes armastab, noh, ütleme, kelle jaoks on see peaaegu juba terve elu. Nii, Maiga ütleb, et jah, õpilased on ise ka teinud. No võt, vene keel ongi selline aine, kus peab eks ole hästi palju rääkima ja kus see filmi tegemine tuleb väga kasuks, ma tean, meil ka vene keele õpetaja lasi igasuguseid lihtsaid dialooge teha. Nii, ja Maris ja Natalia said juba video valmis ka, väga tublid, et tore video tuli kokku ja ma kujutan ette, et selline lihtne ja põnev võimalus kindlasti tasub õpilastele näitamist. Ja miks veel, et, no, et miks nüüd parem või halvem kui Movie Maker, siis minu üks seisukoht on see, et õpilastele tuleb näidata võimalikult palju erinevaid keskkondi, sellepärast, et me kunagi ei tea, millega nad kunagi tööle hakkavad. Ja kui neid keskkondi palju läbi käia, siis juhtub see, et nad saavad selle pildi ette, et kuidas noh, need loogiliselt need asjad on üles ehitatud ja nad saavad võõraste keskkondadega paremini hakkama. Seda ütleb vähemalt minu kogemus, et nad ei hakka iga nupu puhul küsima, vaid nad hakkavad nagu loogiliselt seda asja võtma. Nii, aga Stupeflixi kohta veel küsimusi. Et meil on siin juhendi autor on ka kohe siin olemas, nii et ma arvan, et me saaks neile küsimustele vastused ka. No nii, vaatasite Natalia video juba üle ja et oli väga, väga, väga tubli ja lahe töö. No nii, järelikult seda kaardi asja peab katsetama, kui ta päris hästi ei töötanud. Tihti on niimoodi, et mingid asjad on sellises pool beta versioonis, et nad tahavad sisse tuua ja näiteks ühe brauseriga töötab ja teise brauseriga ei tööta. Nii et seda peab ka vaatama. Ja Maiga ütleb, et ikkagi laske lastel ka möllata. Nii, kaardilt pidi käsitsi koha otsima, et ei saanud sisestada. Selge. Nii, Birgitil ka film valmis, Vilvel ka film valmis. Väga tore, et te jagate siin oma neid filme, et ma klõpsan korra lahti ka. Vaatame, mis siit tuli. Nii, pani praegu Natalia oma. Nii, väga ilusasti siin obused kappavad. Ja teil on, no vaadake, kui eks ole, kui professionaalne see kohe välja näeb, kiirelt tehtud. Väga, väga ilusad ja väga toredad näevad välja. Nii et klassi ekskursioonist, miks mitte? Igast õppekäigust võiks ju mingi sellise filmi teha ja siis kuugi blogisse üles panna.
No nii, aga te olete tõesti täna tublid olnud. Kui teil veel on küsimusi nende vahendite osas, siis andke tuld, sest meie veebiseminar hakkab kohe läbi saama. Ja üks asi, mida tahan teile öelda, saatsin täna kutse välja, aga panen teile ka lingi, et nimelt järgmisel nädalal on meil tulemas üks väga põnev veebiseminar, mille viib läbi Meeri Sild. Ja see on liitreaalsusest e-twinningu projektides, aga isegi kui te e-twinninguga seotud ei ole, siis ma kujutan ette, et see võib huvi pakkuda, sest see on midagi sellist põnevat, millega praegu väga palju tegeldakse, mille kohta on lausa erinevaid konverentse. Nii et kui vähegi huvi on, siis ootame teid juba järgmisel nädalal veebiseminarile. No nii, aga tundub, et isegi see pole hullu sellest, et ekraan jäi täna jagamata, kõik said midagi katsetada, proovida. Rõõm oli teid näha, soovin teile ilusat nädalavahetust, nautige, minge välja, jalutage ja kohtumisteni uutel veebiseminaridel. Aitäh!